Oh guys, PUBG ngebaik. Loh guys, PUBG ngebug loh guys. Waduh, hai guys, guys, PUBG ngebaik. Ngebug cok. Ulangi sekali lagi. Aduh, hai. PUBG ngebug guys. Nah, gini aja. Nih, kok nggak ngaruh sama sekali? Nih, loh guys, nih coba lihat loh guys. Coba lihat guys. Nah, PUBG ngebug loh guys. Tuh, coba kalian lihat. Bug, udah, wait, bug. PUBG ngebug, aduh. Bab orang, bab satu orang naruh. Oke guys, bisa kalian lihat bahwa guys, jadi guys, no, PUBG ngebug no. Itu orang sial. Mungkin kalian bilang gue itu dan ya, oh guys, guys, coba lihat, gue udah bunuh 7 orang. Jangan lupa like dan subscribe. Bunuh 1 orang dulu, guys. Lah, gue bisa bunuh 1 orang sekali. Satu orang, gue bisa bunuh 1 orang. Gue bilang, tapi sayang waktu udah habis. Yang penting kalian ada lihat kan, itu ada hijau-hijau berarti gue udah bunuh 1 orang di video yang waktu gue record ini. Tapi sebelum gue record, gue udah bunuh 7 orang. Bisa kalian lihat di pojok kiri atas itu. Ranking 5 ya lumayan lah. Oke, mungkin video kali ini sampai di sini dulu. Jangan lupa like dan subscribe. Oke guys, bye.